Алькеш поселокӗнче пурӑнакансем йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ. Ача нумай пулнӑран шкулта вырӑн ҫитмест. Кивӗ шкулта паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтермест. Ҫакна вӗсем депутатсемпе пӗрле татса пама тӑрӑшрӗҫ. Алькеш поселокӗнче 20 000 ытла ҫын пурӑнать. Хваттер хакӗ ытти районсемпе танлаштарсан йӳнӗрех пулнипе ҫамрӑк ҫемьесем кунта тӗпленме тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра Алькешре ачасен йышӗ ӳсни самай палӑрать. Акӑ поселокра вырнаҫнӑ 63-мӗш шкулта паянхи куна 326 ача вӗренет. Ҫурт 330 вӗренекен валли. Кӑҫал пӗрремӗш класа 115 ача килмелле. Вӗсене 5 класа пайламалла. Халиччен 2-3 класлӑх пуҫтарӑннӑ пулнӑ. Шкул ҫулне ҫитменнисем вара ача-пӑча сачӗсемпе тивӗҫтерессе кӗтеҫҫӗ. Лидия Смирнова Алькешре 10 ҫул ытла пурӑнать. Ӑна ачасен шкула, ача садне аякка каймалли пӑшӑрхантарать. Ҫитменнине ирпе автобуса, троллейбуса ларма кансӗртет вӑл. Кунта шкул тума палӑртнӑ пулнӑ-ха, анчах ӗмӗтленни пурнӑҫланман. Шкул валли пирӗн стадион ҫук кунта, стадион ҫук. Бассейн пирӗн ним те ҫукка. Ҫамрӑксен питӗ хӑвӑрт район ӳсни пирки теперь шкул вырӑнне унта дом строить туса лартнӑ. Это многоэтажный дом. Вот халь кунта сносить тӑвас пулсассӑн тоже сроксене пӗлместпӗр. Мӗнле хӑҫан строить туса, кӑҫта мӗнле хӑҫан школа расширять тӑваҫ, пӗлместпӗр. Пӗтӗм депутатсем школӑра пуҫтарӑннӑ, комисси пуҫтарӑннӑ. Вот халь эпир уже кӗтепӗр. Пирӗн валли пулать ҫак школӑсем, расширение школы. Но вот кам валли мӗнле пулать, мӗнле решать застройщиксем пурте килнӗ. Мӗнле решать тӑваҫҫӗ, ҫавне эпир уже кӗтепӗр. Лайӑххине кӗтепӗр ӗнтӗ, конечно. Ҫӗнӗ микрорайонӑн 90 проценчӗ хатӗр. Пурӑнмалли ҫуртсене хӑпартса пӗтернӗ. Анчах та ача сачӗсем, шкулсем, больницӑсем, суту-илӳ ҫурчӗсем ҫителӗксӗррине уҫҫӑнах калама тивет. Компани хӑйӗн йӑнӑшӗсене йышӑнать, анчах ыйтӑва паян-ыранах татса параймасть. Хальлӗхе икӗ проект пӑхса тухаҫҫӗ. Пӗрремӗшпе килӗшӳллӗн хальхи шкула сараҫҫӗ, анчах стадион валли вырӑн пулмасть. Ҫавӑнпа ҫуртсене тӑвакан организацин таврари лаптӑксене туянмалла. Е ҫырмана хупласа ҫӗнӗ лаптӑк хатӗрлемелле, шкул ҫуртне хӑпартассине вара администраци хӑй ҫине илет. Ача сачӗ те тӑвӗҫ, анчах та вӑл ӑҫта вырнаҫасси шкул вырӑнӗнчен килет. Микрорайон хӑвӑрт ӳсет, больница киле те куҫ кӗрет. Паянхи куна кунта тухтӑр офисӗ пур пулин те ку ҫителӗксӗр. Депутатсем ҫӗнӗ микрорайонти лару-тӑрӑва хак пачӗҫ. Халӗ ыйтӑва хула пухӑвӗнче сӳтсе явӗҫ. Унтан чи ӑнӑҫлӑ проекта суйласа илсе ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов.